Jæja Jón, 4-1 tap gegn Þrótti. Þetta var svolítið erfitt í dag. Já, þetta voru mikil vonbrigði hvernig við komum til leiks og ég held að við verðum hérna sem þjálfum liðið verðum líka að taka á okkur hvernig við byrjum leikinn. Það er hérna og það góða við þetta er að við getum klárlega gert miklu betur strax í næsta leik. Mynd fáið alveg mörk á okkur snemmi leiknum, en hvernig fannst þið svo leikurinn spilast? Það komum við inn í hann eða gat ekkit vestnað eftir fyrsta hálftíman. Eigum alveg kafla og allt það, en þetta var ekkit í hættu hjá Þrótt og það eru vonbrigði því að ég tel þessi lið alveg nokkuð jöfn sko, fyrirfram. Missir Huldu Björg og Örn út að meiddar og svo Vítis í lokin. Huldu Óska ekki með vegna meiðsla. Hvernig er staðan á leikmannahópnum? Hún hefur verið betri, en sem betur fer held ég nú að þetta sé ekki stórvægilegt. Þetta er líka spurning að vera ekkit að pína þær í ákveðnir í stöðu, skilurðu mig. Og hérna, ég vona öðru en að Hulda og Arna verði allavega klárar á mánudag. Hún spila svolítið þétt svona upphæði móts. Þegar sé mikið álag af afleiðingar. Já, veistu alveg klálega og það er ekki bara við, það eru öll lið. Ég ætla ekki að fara að vorkja nokkuð með það og við viljum alveg spila mikið. Mm-hmm. Og mér finnst þetta bara mjög gaman, þannig að ég ætla ekki að fara að væli við því. En að leiknum, er eitthvað jákvæmt sem okkur til dregið úr þessu leik? Já, veist. Við eigum alveg okkar kafla í leiknum og allt svoleiðis, en auðvitað þegar maður tapa 4-1 og er hundfúll, veist, með byrjunina, þá er maður kannski meira að horfa á svona það sem var neikvætt og það sem maður gett lagað heldur en endilega jákvæmt. Við getum þetta alveg, ég veit það alveg. Við erum með 6 stig núna eftir 5 leiki, hvernig meturðu svona stigasöfnunina í upphafi móts? Ég augljóslega hefði viljað á fleiri stig. Mikil vonbrigði að tapa síðast á móti Selfossi og svo hérna. En ég meina, það er bara, því er ekkert að velja við því. Förum bara til Eyja og tökum 3 stig á mánudag. Það er einmitt Eyja næst. Hvernig leik heldurðu sem bara sjá þar? Þið sjáuði alla hana betra Þór KF-lið. Meira held ég segi ekki. Ok, gangi ykkur vel. Takk fyrir. Takk.